يعذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وقال تعالى: يسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال تعالى: كلا لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أخطأ صلوات علي فقد أخطأ طريق إلى الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين. وقال علي بن طالب: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع بلاء إلا بتوبة. صدق الله العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah Ta'ala pulalah pada malam, pada hari yang mulia ini, kita diberikan kesempatan untuk bersilaturahmi dalam satu kegiatan memperingati Maulid Rasul, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara inilah dari dulu-dulunya nenek moyang geutanyoe, ureueng syik geutanyoe, indatu geutanyoe geupeusapat ureueng untuk neupeumeuri nyang gohlom meuri dan untuk neupeuturi nyang neugalak lé Allah Rabbul Izzati. Tanpa nikmat kehadiran Nabi Muhammad, maka kehidupan itu tak pernah hadir di atas permukaan bumi. Melalui nikmat Allah, rahmat Allah, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Uroe nyoe geutanyoe juga tareumpok sebahagian kecil daripada yang digambarkan dalam Al-Quran, rahmatan lil alamin. Nyang teuh rahmat nyan tanoh seulaweuet. Nyang teuh rahmat nyan berbagi harta. Nyang teuh nikmat dan rahmat nyan uroe nyoe geutanyoe saling bersalaman dan bersilaturahmi. Dan nyang paling mulia ni uroe nyoe dengan harta yang dijanjikan oleh Allah. Alhamdulillah, kita diberi kesempatan untuk memuliakan yang sangat dicintai oleh Rasulullah dan selalu memberikan jaminan kemudahan, artinya selalu dalam pandangan yang tak pernah hilang daripada pandangan Rasulullah dan wasiat Rasulullah, yatim, piatu dan fakir miskin. Teukeudi meuseu hana maulud uroe nyoe inoe bak geutanyoe. Teukeudi meuseu hana tapeugét maulid. Tapeunyoe lagée ureuëng nyang peugah hana payah peugét maulid. Sa, mustahil acara lagée nyoe na. Hana tatu'oh peugét judul, artinya tak semestinya. Tetapi ketahuilah, mensyukuri nikmat Allah Ta'ala hukum jih wajib. Lahé Nabi Muhammad u donya rahmat. Nikmat. Meunyoe geutanyoe hana tatem syukuri nikmat Allah, berarti tanyoe durhaka, neuanggap kufar. Artinya orang yang mengingkari dengan nikmat Allah. Até geukheun kafé le macam. Kata-kata kafir, kufar dalam Al-Quran itu tak selalu maknanya satu. Artinya lagée ka geutanyoe muphom, meunyoe kafé berarti awak seumah patong, kan? Na kafé keu makhluk nyang hana beriman, nyang ingkar terhadap ketuhanan Allah, nyang mensyarikatkan Allah. Kafé. Dan kepada ureuëng nyang ingkar nikmat juga geukheun deungon kafir. "Wala in kafartum," kafir cit, "inna azabi lasyadid." Na nyang neukheun deungon yukaffir sayyi'atikum, nyan sama dengan keampunan bagi dosa nyang geupeugah geuyue boh kafarat dan lain sebagainya. Maka geutanyoe ureuëng nyang beriman senantiasa bermohon pada Allah. Dengan keimanan nyang na bak geutanyoe nyoe, semoga geutanyoe diberikan kesempatan untuk mengamal Islam, karena awal Islam itu adalah iman. Setelah benarnya iman, baru geutanyoe dapati Islam. Tapi meunyoe hana benar iman, sampai dengan kapan pun Islam itu tak pernah hadir dalam kehidupan. Beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulillah, beriman kepada para malaikat, artinya tasdik bima ja'a bihin Nabi. Nabi ka lheueh neupeugah, na Allah, na. Dan Nabi ka lheueh neumeureumpok, peue teuma nyang ék han tapeuna lé geutanyoe. Kalau seandainya kita tak bisa melihat, kita meyakini Muhammad itu benar, yakini saja apa yang telah dilihat oleh baginda. Artinya pelan-pelan. Beriman dengan Rasul. Artinya Allah Ta'ala na neukirim para rasul-rasul. Setelah itu ada para malaikat. Kita belum pernah bertemu dengan malaikat, tapi Rasulullah sering, bahkan setiap saat, bahkan per detik, Rasulullah bertemu dengan semua malaikat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," itu sebagai pembuktian yang bahwa perjumpaan Allah dengan Nabi Muhammad dan perjumpaan Allah, perjumpaan Muhammad dengan para malaikat. Dan kita diarahkan, kalau kita sudah beriman dengan Nabi, beriman dengan Allah, beriman dengan Nabi, beriman dengan malaikat, kita diperintahkan untuk mengimani kitab yang diturunkan oleh Allah. Arti kitab itu tulisan yang telah tertulis. Kalam Allah Ta'ala hana tertulis. Artinya wahyu yang telah diturunkan, yakni Al-Quran. Al-Quran itu milik siapa? Siapa yang menciptakan Al-Quran? Allah. Yang menurunkan Al-Quran siapa? Para malaikat. Untuk siapa? Untuk Muhammad. Yang tertulis di dalamnya apa? Antara lain, aqimis shalah. Antara lain, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qis. Antara lain, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Antara lain, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." "Wa ma min dabbatin," terlalu banyak, 6000 sekian ayat yang ada dalam Al-Quran. Apakah itu belum cukup sebagai pedoman bagi geutanyoe ureuëng nyang beriman? Kalau seandainya geutanyoe meragukan apa yang ada dalam Al-Quran, berarti kita meragukan Allah. Akhirnya tak sampailah dalam kehidupan geutanyoe apa yang ada dalam iman. Berbahaya. Meunyoe jiôh ngon beuet, alamat jeuet keu taeut geutanyoe. Meutaeut teuh. Leubeh bak keunong peunyakét taeut-taeut nyang kana taeut-taeut jameun. Mungken meunyoe keunong corona gadôh nyawa. Tapi meunyoe keunong taeut iman, ujong jih tamong neuraka. Wabah taeut han ék diintat ureuëng lam neuraka, kecuali orang itu tidak bisa memaknai pemberian Allah, cobaan yang ada. Meunyoe hana muphom Al-Quran, hana muphom ilmu agama, alamat, nauzubillah, ulaika khasirun. Wa ulaika humul khasir. Kamu itu manusia yang merugi. Sepanjang hidupmu tiada berarti. Nanti pada hari kiamat ataupun setelah kematian baru engkau sesali. Sebagaimana juga ada dalam Al-Quran, orang yang munafik, orang yang mengakui beriman dan dia itu mengakui dirinya muslim, tapi tak pernah hadir apa yang dihadirkan oleh Allah Ta'ala supaya dia itu bisa sejahtera di dunia. Orang itu akan berkata nanti pada hari kiamat, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Wahai Allah, alangkah sungguh celaka daku, ya Allah. "Ya laitani qaddamtu li hayati." Menyesal. Aku menyesal, ya Allah. Qaddamtu. Aku sangat-sangat menyesal terhadap masa laluku. Kenapa aku hadir ke dunia, tapi aku tidak pernah mengamalkan apapun yang Kau perintahkan, ya Allah. Nyan keu ureueng hana teuingat. Teulah ku, dan teulah-teulah nyan teungku ka le that lam donya nyoe. Lagèe ureueng, até uroe nyan na keulompok ibi bantuan, geupeugah gobnyan pané ipeungeut, dudoe paih iteubiet, Abu Dok teulah. Na meukujuk KTP, kan kana droe keumu 2 juta, 13 malam han teungeut teuh. Nyan pura-pura peue lom nyang biet-biet. Lé kaphé biet-biet laén lom ikheun, "Ya laitani kuntu turaba." Alangkah celakanya daku, kenapa aku tak beriman, tak percaya dengan apa yang ada dalam dakwah Muhammad? Kenapa aku tidak mau mengikuti arahan yang ada dalam Al-Quran? Celaka daku, ya Allah. Moga saja hari ini aku lebih baik jadi debu, karena aku tak mau akan disentuh oleh api neraka. Rugong. Man peue geukheun lé Allah Taala? "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Tak perlulah hari ini engkau menyesal, kata Allah. Tidak ada manfaat terhadap penyesalanmu. Adak kaklik uroe nyoe karu ie mata darah, adak barangkapeue kapeugah, hai manusia, ka teulat. Tubu ilallah taubatan nasuha, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Kenapa sebelum datang kematian kamu tidak pernah bertobat dan beribadah? Uroe nyoe droe keuh kajak peugah macam-macam, kiban cara kuteurimong? Karena jatah tobat kan di sinoe. Hari ini adalah darul jaza. Yaumul haza, yaumul jaza. Ini hari-hari pembalasan. La yaumul amal. Hari ini bukan hari untuk beramal. Makanya Saidina Ali pun peugah, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza." Dunia tempat bekerja, akhirat engkau itu akan mengambil hasilnya. Peue teuma nyang geutanyoe tanam, itulah yang akan geutanyoe petik. Peue teuma nyang geutanyoe peubuet, itulah yang akan kita miliki nanti pada suatu ketika. Semoga geutanyoe nyang na di sinoe, kita percaya, beriman dengan Al-Quran. Dalam Al-Quran ada berita tentang kiamat. Kita juga percaya, jangan sekedar pengakuan mulut, tetapi nampakkan dengan ragamu, dengan jasadmu kamu itu beriman. Meunyoe geutanyoe memang tapatéh na kiamat, kenapa masih mau berbuat dosa? Meunyoe geutanyoe tapercaya ada neraka, kenapa kamu tidak bertobat? Kalau kamu yakin ada syurga, kenapa engkau tidak pernah mencari cara sehingga Allah ridha kepadamu? Nanti pada suatu ketika akan Allah Ta'ala balaskan dengan nilai yang sempurna, yakni ridha Allah dengan seridha-ridhanya, dan akhirnya Allah menghadiahkan syurga kepada orang itu. Meunyoe tayakin syurga, nyoe le haba ngon buet. Keupeue gadôh tacita-cita siuroe beuntuk, buleuen ukeue lôn kujak beuet, buleuen ukeue lôn kumeuseulaweuet. Meunyoe na mudah raseuki kusantôn aneuk yatim, aneuk yatim kon péng peureulée, iya hai pajan geuwoe. Aneuk mutui kon péng peureulée, mak hai pajan geuwoe. Lé ureuëng gasien kon hareuta peureulée, kareuna nyang tanyoe jok gohlom teuntée ata nyan nyang geulakée. Tetapi nyang geulakée lé ureuëng gasien, jangan engkau hinakan hidup kami. Karena kejadian seperti ini kami tidak meminta pada Allah, tapi ini hanya semata-mata pemberian Allah. Qada dan takdir pasti berlaku dalam udeb tanyoe di dunia nyoe. Ada orang senang, ada orang susah, ada orang sakit, ada orang sehat, ada miskin, ada kaya, ada rakyat, ada pejabat. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tarzuqu man tasya. Kita ingin menyalahkan siapa? Artinya, lagée nyoe lah gambaran-gambaran yang ada dalam Al-Quran. Kalau seandainya kita paham, insya Allah, sedikit demi sedikit, udeb geutanyoe akan tentram. Kita lari daripada Al-Quran, persiapkan dirimu untuk celaka selama-lamanya. Peue makna celaka, menderita. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Pasti orang yang lari daripada Al-Quran, hidupmu akan menderita. Maka oleh karenanya, semoga uroe nyoe dengan keadaan yang penuh kesederhanaan geutanyoe nibak uroe nyoe, geutanyoe mampu tapeulahé bacut-bacut peutra nyang ka lheueh geutanyoe jak beuet. Dan lôn peusan mak bak ureuëng droen mandum ayah-ayah, meunyoe jeuet lôn peusan, tapi até takheun lôn peusan malée lôn. Karena usia lôn lebih sedikit dibandingkan dengan masa ureuëng droen neujak u dunia. Tetapi begitulah bahasa nyang ka lheueh neusampaikan lé ureuëng-ureuëng awai. Kalau seandainya pada hari ini geutanyoe tajak keunoe untuk saling mengingatkan, saling memberi teguran yang bermanfaat bagi dunia dan akhirat geutanyoe. Artinya keu bandum teuh, keu droen dan keu lôn. Sebelum majlis ini dilarang, maka jangan sia-siakan kesempatan. Neuseumayang syara meutuah sebelum salat itu diharamkan, artinya akan diaturankan. Di saat kekuatan syaitan telah mendunia, meunyoe jiteupeue ureuëng seumayang akan diilanya, sigohlom trok watée neutobat syara meutuah, bék teulat deungon hana teupat cok sikap geutanyoe. Sigohlom meuseujid itôb, neujak bak Jumat. Seumantong na teungku nyang tem seumeubeuet, neujak beuet. Sebelum pintu taubat ditutup, bertaubatlah. Kan lagée nyoe teungku nyang ka geupeugah-peugah lé ureuëng awai. Allah Taala nyang peugah, "Sigohlom lôn tôb pintoe taubat, ka taubat, hai manusia, ka karat bacut, karena dosa kamu terlalu banyak." Belum teuntée, óh watée ka klik ka lakée bak lôn, langsong lôn jok. Dubna treb droe ka zalimi agama lôn. Memang bagi lôn mudah neupeugah lé Allah Taala untuk lôn peumeu'ah. Tetapi sesuaikan syarat dan aturan untuk bertaubat. Sebelum taubat itu Allah Taala larang, pajan Allah Taala geutôb pintoe taubat, itu biet mata uroe rot barat. Semuanya akan ada masanya. Dan atanyoe terus berlanjut dan berlanjut. Man ék mungkin Abiya jak tôb beuet. Mungkin ngon han mungkin, kita tidak bisa menjawab karena kita tak tahu bagaimana depan. Tetapi kita orang berakal selalu saja diarahkan untuk melihat masa lalu. Di situlah pengalaman. Ci kalon teungku jameun. Ancô Turki. Kenapa? Karena Mustafa Kemal menzalimi semuanya. Di saat liberal bekerja, di saat liberal berkuasa, dia menjauhkan Islam dengan Al-Quran. Dia menjauhkan umat muslim daripada bimbingan yang diarahkan oleh Allah. Kenapa? Supaya mereka menutupi kejahatannya. Watée Mustafa Kemal jameun jeuet keu presiden Turki, itôb ubena masjid ipeugét keu meusium. Sekolah-sekolah agama diganti dengan galak-galak jih. Tetapi tak lama setelah dia berkuasa di dunia, hanya sebentar, siapa pun, kamu akan mati, kamu akan pulang. Kerjakan sesuka hatimu. Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Silahkan engkau hidup sesuka hatimu. Kiban makna hidup sesuka hatimu? Kita ingin mencari gambar siapa? Kita ingin menteladankan siapa? Yang jelas, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Tetapi udeb nyang na dalam dunia nyoe ata geutanyoe nyoe hak tanyoe. Udeb lôn hak lôn. Nyawöng lôn ata lôn. Kehidupan lôn milék lôn. Karena ka neujok lé Allah Taala siat neupinjam. Saya ingin hidup dengan ala siapa, itu hak saya. Leubeh-leubeh nyoe na HAM. HAM atai peugah-peugah keudroe. Teubé buet nyang peugét HAM kon geutanyoe, kon manusia pura-pura peugét HAM. Nabi Muhammad yang menciptakan HAM dunia. Jangan lupa, siapa pahlawan HAM yang sebenarnya? Rasulullah. Muhammadlah yang membuat aturan. Di saat terjadi peperangan pada masa Rasulullah, Rasulullah neudong ikeue neubri arahan. Yang saya tahu, jangan ada perempuan yang tersakiti. Kalau tidak, ingat, kita mengkhianati terhadap perjanjian. Rasulullah neupeugah, nyoe prang. Aneuk miet peuseulamat. Inong agam aneuk miet bék na nyang ganggu aneuk miet. Ureuëng inong tuha muda peuaman, karena ureuëng nyan kon ureuëng nyang taprak. Ureuëng tuha inong agam nyang lanjut usia, selamatkan mereka, karena mereka tidak akan pernah bisa melawan, kecuali mereka memaksakan untuk melawan. Itu baru pembelaan. Ureuëng inong meunyoe geuduek i rumoh teungoh geubi mo manök, bék tapoh, geupeugah lé Rasulullah, karena dia dikuasai oleh kekuatan suaminya. Nyang taprang lé geutanyoe, nyang talawan uroe nyoe lé geutanyoe, siapa yang melawan Allah dan tidak ingin untuk mengubah perilakunya. Tugas Rasulullah, "Bu'istu liutammima makarimal akhlak." Rasulullah neuubah perilaku. Artinya perilaku yang tak sopan, adab sopan santun dengan Sang Pencipta. Bék syirik, inilah perjuangan. Maka uroe nyoe Teungku tanyoe ka lheueh tangieng sejarah awai. Itôb Teungku bacut-bacut. Kon geutanyoe mantong dalam dunia nyoe na lawan, na musoh. Musuh itu siapa? Orang yang tak setia dengan agama Allah. Musuh itu siapa? Termasuk geutanyoe hana setia dengan agama Allah. Bukti tanyoe hana setia, kalau seandainya tidak ada hal yang lagée nyoe, hana mungkin Teungku tareumpok dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Wahai Muhammad, kenalkah kamu siapa pengkhianat? Tahukah kamu siapa yang mengkhianati agama ini? Hana, ya Allah. "Fazalikal ladzi yad'ul yatim," orang yang tak sayang kepada anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," mereka tidak pernah berbagi makanan dengan orang miskin. Dan ini dosa besar. Jameun Teungku na ureuëng teumanyong bak Ar-Rumi, salah seorang sufi. Peue teuma geutanyong, "Wahai Rumi, adakah musik itu haram?" Geujaweueb, "Ada yang lebih haram daripada musik." Peue teuma yang lebih haram? Suara sentuhan sendok makan dengan piring di atas meja makan orang kaya, dan suara itu terdengarkan di telinga fakir miskin dan para yatim. Itu lebih dosa daripada kalian main musik. Na nyang leubeh raya desya daripada tameu'en alat piano macam-macam, dum gitar nyoe jih. Na geupeugah. Musik hareuem, tapi na nyang leubeh hareuem. Peue teuma nyang hareuem nyan? Tanyoe tatagun kuah, bèe kuah tanyoe icôm lé ureueng gasien. Itanyoe tapajoh makanan di rumoh. Tacroh eungkôt. Tabalek eungkôt sie dalam beulangoe. Imusu sendok keunong beulangoe dan su nyan deuh ideungoe lé aneuk yatim. Itu lebih berdosa karena kita menyakiti perasaan mereka. Maka, hai syedara-syedara meutuah, adakah belum cukup pengalaman yang telah ada? Ci kalon nanggroe Uzbekistan, Tajikistan, yang itu adalah bahagian daripada Irak awai-awai ilée. Nanggroe basa Arab meujameun geukheun. Neuk, hai, hai, hai. Shh. Karu-karu. Tajok péng tateuk lam soe nyang mayang hana tabi péng lé. Ah, mantong na péng dua empat hai, tateuk tabi lom. Nyang bèk karu-karu. Ah. Jadi, Imam Bukhari yang mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah supaya tidak ada yang memutarbalikkan fakta terhadap apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Nyan duek malém nanggroe gobnyan, di sinan iteubiet keuputusan. Gobnyan nyang jak cok, jak gali semua hadis Rasulullah. Apa yang terjadi? Di saat Syiah berkuasa, Al-Quran dilarang untuk dibaca di rumah orang Islam. Ujong jih uroe nyoe, di nanggroe Tajikistan, aneuk miet han jeuet lé baca Quran. Hana geuteu'oh lé, lé ureueng. Kenapa? Karena api, karena ilmu sudah dipadamkan daripada kehidupan. Ipeujeuôh teungku bacut-bacut. Cara na cara droe igoe. Lagèe geutanyoe tapeugot cara kiban cara ureueng lam donya nyoe beu-Islam, lé kafé teumike kiban cara ureueng nyang na lam donya nyoe beusaban lagèe jih mandum. Oh, nyan kon Nabi Rabbana nak peugah meunan. Nyan fitnah droeneuh. Provokator droeneuh. Nyan lôn provokator nyoe Quran nyoe hana bah. "Walam yarda angkal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millata." Bagaimana kita menjawab persoalan nanti di hadapan Allah? Soalan di hadapan Allah Ta'ala kiban cara tahadapi. Maka, alhamdulillah, bak uroe nyoe tanyoe tareumpok peugah bacut, "Ya Allah, kami ini bukan pengkhianat, ya Allah. Ya Rasulullah, kami bukan pengkhianat. Kami tidak ingin mengkhianati agama yang telah terlanjur kami lakukan. Maafkan, ya Allah. Ya Rasulullah, bèk neupeubungéh droeneuh keu kamoe, kamoe teungoh peureulèe keu droeneuh. Akan kamoe usahakan, ya Rasulullah. Ya Allah, neubantu kamoe untuk kamoe jalankan amanah droeneuh dan wasiat Nabi droeneuh. Ya Allah, berikan kepada kami untuk bisa kami menjaga apa yang diwasiatkan oleh Rasulullah." Karena Nabi hana geulakèe sapeue bak geutanyoe. Nyoe dubnoe aturan neuciptakan lé Allah melalui Nabi Muhammad. Rasulullah tidak pernah meminta sepersen uang pun. Meusisen hana geulakèe péng lé Nabi, hana geupeuupah. Geutanyoe uroe nyoe watèe tajak mita ileumèe bacut sapeue lam donya nyoe nyang gohlom teuntèe beumanfaat, payah bayeue. Teutapi karena lagèe nyoe keuhidupan, karena hana mampu lom geutanyoe untuk tajalankan, karena donatur-donatur orang yang kaya-kaya dalam kalangan Islam masih ragu untuk berinfak, menyelamatkan agama Allah, tapi ramé nyang ka teubiet uroe nyoe. Coba kalau seandainya di dayah geutanyoe nyoe ada donatur yang siap membayar uang bulanan aneuk miet ibeuet tok, sungguh mulianya hati beliau. Kalau seandainya ada. Coba kalau seandainya ada orang yang mengantar makanan setiap waktu makan bagi anak-anak pelajar yang lagi menuntut ilmu agama, supaya mereka tidak disibukkan untuk waktu masak dan lain sebagainya. Sungguh cukup mulia. Man pakon hana? Karena tanyoe pengkhianat, karena kita tak bisa, kata. Tapeugah lé geutanyoe, "Lôn hana péng, hana mampu, kiban cara kubi keu gob meukeudroe kutan." Meunyoe sidroe tanyoe hana mampu, tapi meunyoe ramé-ramé nyoe lagèe acara uroe nyoe. Cukup jai ureueng lam gampông tanyoe. Pakon hana tabungkôh bu saboh-saboh bungkôh saboh. Saboh rumoh saboh bungkôh. Sira tapajoh keudroe tabi keu gob bacut. Peue nyang na mudah, tabungkôh, tajok, taintat keunoe dayah. Tajak intat keu aneuk miet, padum droe aneuk miet inoe dayah. Nyan, nyang pat makanan nyan. Geutanyoe ka tapeumudah ureueng mita ileumèe, man sahala. Siapa yang memudahkan jalan untuk para penuntut ilmu agama, yakinilah Nabi berjanji di hadapan Allah, dan Allah telah berjanji melalui Rasulillah, "Akan Aku mudahkan jalan orang itu untuk menuju dalam syurga." Soe nyang peumudah jalan gob untuk jak beuet, soe nyang mudah jalan untuk memahami agama, maka orang itu akan Allah Ta'ala mudahkan untuk sampai ke syurga. Geutanyoe ureueng tapeucaya beurita lagèe meunoe. Ka mangat geutanyoe ngon beurita Iblih peugah. Maah, meunyoe gata ban jaga teungeut. Hah, teungeut lôn pih hana. Nah, nyoe watèe titiat ilôn, Nyoe lôn tinggai inoe siat, siat sagai. Walaupun meukarat lôn woe, karena neupeugah lé gurée, bék Abiya woe, han geubi woe beuklab. Di kamoe maulid. Singoh tadom inoe na kamoe tapeugét santunan aneuk yatim. Meutheun lôn ngon awaknyan. Peugét that akai lôn, kon, ilôn teungoh lôn peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ini bukan pengkhianat." Wahai Rasulullah, lôn kon pengkhianat. Wahai malaikat, bék neucatat lôn pengkhianat. Ya Allah, saya bukan pengkhianat, tapi saya tak mampu. Dubnoe nyang na keumampuan, ya Allah, bék neupuroh lôn ureuëng khianat agama Droeneuh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, aku tidak akan mengkhianati, ya Allah. Tetapi apa daya, ya Allah, Droeneuh leubeh neutu'oh deungon keukuatan nyang na bak kamoe nyoe. Nyoe kamoe nyoe kon pengkhianat, ya Allah, cuma kamoe kadang hana muphom. Tetapi neubri keuseumpatan keupada kamoe, ya Allah, sekali lagi untuk kami perbaiki kesalahan-kesalahan yang pernah kamoe khianati. Wajar teungku nyoe tapeugah tanyoe bak Allah. Sama siapa kita mesti mengadu sekarang? Tak ada yang bisa menyelesaikan masalah nyang na bak geutanyoe, kecuali hanya Allah lah yang bisa menyelesaikan semuanya. Allah yang memberi, Allah yang mencabut kembali. Innallaha a'ta summa akhadha. Allah yang memberikan, Allah pula yang akan mencabut pulang. Semoga meunyoe andai kata nyoe geutanyoe paham, Nabi hana geulakée sapeue bak geutanyoe. Nyang na neupeugah lé Nabi putra, jaga agama. Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada. Al-Quran wa sunnah. Aku tidak meninggalkan apapun kepadamu, tapi yang aku tinggalkan hanya Al-Quran dan hadisku. Pelajari dan pahami. Lam tadhillu abada, maka siapapun tidak akan bisa menghancurkan hidupmu, kata Rasulullah. Nyoe jaminan neujok lé Nabi. Lôn hana lôn lakée beunalah bak ureuëng droeneuh. Tetapi lôn peugah, lumpah lôn woe, na Fatimah. Tolong lihat anakku, kata Rasulullah. Lôn sidroe lôn jaga ureuëng droeneuh cukup jai. Tapi ureuëng droeneuh nyang meuribée droe han ék neujaga aneuk lôn sidroe dua. Aku tidak meminta apapun. Dari uroe phon trok lôn u dunia, saya datang demi kalian. Saya tidak mau pulang sebenarnya, tetapi ajal telah duluan ditetapkan. Nanti pada hari kiamat, lôn han akan lôn tinggalkan ureuëng droeneuh sidroe, kata Rasulullah. Nabi siap menemani, yang di situ ada qadha. Allah Ta'ala neubuka persidangan, Allah Ta'ala neubuka mahkamah. Adakah ada pengacara di situ? Tidak ada pengacara siapapun. Jangankan untuk menghadirkan pengacara, kita sendiri tidak diizinkan bicara. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Dalam surat Yasin, Allah neupeugah, hari ini tidak ada waktu untuk bicara. Pertanggungjawabkan apa yang telah engkau kerjakan di dunia. Dan hari ini akan aku pertanyakan padamu setiap detik yang pernah engkau lalui. Yas'alunaka 'anis zaman. Akan aku tanyakan detik ini, tanggal ini, hari ini, tahun ini, jam ini, detik ini, di sini, apa yang engkau kerjakan? Man ék habéh geuteupeue lé Allah, kiban hana geuteupeue na malaikat. Nafah nyang tanyoe peuteubiet tamong nyang geucatat lé malaikat. Nafah geutanyoe nyang geutuléh, padum goe nafah treuk tinggai, nyang ka lheueh tapakék padum juta goe, padum miliar goe, padum goe teuma nafah geutanyoe biet. Meutuléh dalam kitab tauhid tentang Allah Ta'ala tidak lalai dengan makhluknya, Allah Ta'ala tahu semuanya. Allah tahu persis seberapa banyak oksigen yang diberikan kepada hamba yang normal. 124 ribée boh nafah siuroe simalam. Ngai tabloe beutôi? Mak, nafah droe deungon nafah lôn, nafah rakyat nyoe. Kon nafah gob jak jok geutanyoe, nafah droe teuh. Allah Taala memberi oksigen percuma sebanyak 124.000 oksigen. Siuroe simalam 24 jeuem, geutanyoe geubri nafah lé Allah 124 ribèe goe. Meunafah mantong hai tasyukuri, gohlom bulèe mata, gohlom bulèe keuneng, gohlom bulèe idông, gohlom peue-peue laén, mandum itu nikmat. Karena Allah Taala telah memberikan yang sempurna. "Khalaqnal insana fi ahsani taqwim," kata Allah. "Aku telah menciptakan manusia dengan bentuk yang sempurna." Artinya, sempurna geutanyoe karena na iman, na até. Tapi kalau seandainya até tanyoe hana berlaku, iman geutanyoe hana berjalan, Islam tidak mampu kita terapkan dalam kehidupan, "Summa radadnahu asfala safilin," akan Aku campakkan kamu lebih rendah daripada martabat binatang. Nabi hana geulakèe sapeue, geupeugah na aneuk lôn, na cucoe lôn, singoh Nabi nyang dong keu peungacara. Di saat geutanyoe geuhôi, Rasulullah bertanggung jawab di hadapan Allah. Adakah Allah Taala mengizinkan peue nyang keuneuk peubuet lé Nabi keuneuk bantu geutanyoe? Nabi akan geubantu siapa pun dengan syarat punya iman, jangan pernah jadikan dirimu sebagai pengkhianat. Siapa pun kita punya salah, punya dosa, Allah Taala menjawab dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, kerjakan apa yang engkau inginkan. Berikan bantuan kepada siapa-siapa yang engkau sukai, wahai Muhammad. Sesungguhnya Aku sebagai Rabbmu, Aku sebagai Tuhanmu, akan Aku izinkan kepadamu dan Aku ridha, Muhammad. Nabi uroe kiamat ban neuteubiet lam kubu tanyoe geutanyoe bak Jibril. Gohlom geutanyong peue laén, hana geutanyong aneuk, hana geutanyong peue. Nyang na geutanyong, "Ma hadzal yaum?" Ini hari apa? Jibril menjawab, "Yaumul qada wal fada." Muhammad, telah sampai waktunya yang kita bicarakan dulu di dunia. Hari inilah hari kiamat. Ini adalah hari pembalasan dan ini adalah hari pembebasan. Rasulullah neukunduk, neusampôh abée lam ulée. Ie mata brek-brok rhot dalam lumua. Gohlom sapeue-sapeue Nabi ka geuklik lom. Geutanyoe padum goe na kamoe até ingat, até teuingat keu Nabi. Seberapa tetes ada air matamu yang hadir karena hancur hatimu, karena perih perasaan watée taingat keu Rasulullah? Hana pernah. Jareueng that geutanyoe tamong watée taingat di ateueh kebaikan Rasulullah. Pakon? Hati kita keras. Hati kita telah membatu karena dosa telah menghancurkan cita-cita kita untuk masuk surga. Iblis lebih duluan datang untuk mengajak kita melawan Tuhan. Iblis dan nafsu lebih kuat menyerang iman dan Islam. Kita sendiri juga jarang menghadirkan diri dalam pengajian. Sigohlom teulat mak meutuwah, na aneuk bék neukeubah i rumoh, neukeubah. Droeneuh neujak beuet. Meunyoe hana neujak beuet, Nabi ka lheueh neupeugah, "Wabil jahli mawatul Islam." Islam maté ngon gara-gara hana. Uroe nyoe serangan macam-macam. Serangan dari luar, serangan dari dalam. Karena pengaruh-pengaruh lingkungan. Gohlom teuntée Teungku seulamat dan tidak ada jaminan seulamat. Meunyoe masalah maté, barangkasoe maté, bah meuninggai keudeh. Leubeh göt bagaih meuninggai hana meutamah desya teuh, daripada tajak lakée lé geutanyoe beupanyang umu. Watée talakée beupanyang umu, dua boh keujadian akan deuh ikeue mata tanyoe. Kita selalu memohon bak Allah, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Keupeue geutanyoe umu panyang that? Taneuk jak lawan Allah laju-laju. Hana payah tunggu. Lebih baik mati sekarang. Paling tidak dosa kita tak bertambah. Tetapi kita tidak mau mati sekarang karena kita yakin dosa kita terlalu banyak dan kita belum bertobat. Peue tapreh teuma lom. Pakon han tataubat laju keudeh? Pakon han tajak beuet? Meunyoe dumnoe ramé-ramé neujak beuet tieb buleuen, tajak meuseulaweuet. Man peue fadilah seulaweuet, ureuëng nyang beu-o meuseulaweuet han trok lam syeuruga Soe peugah? Rasulullah. Pat kitab hadis? Nyan pat. "Man aqta'a salawata ilayya faqad aqta'a tariqal ilal jannah." Siapa saja yang tidak mau bersalawat kepadaku, maka ketahuilah engkau tidak akan pernah sampai ke syurga. Ureuëng nyang beu meuseulaweuet, meujeuet-jeuet keu Teungku bak tajak bak syurga. Tapi meunyoe geutanyoe jeuet tameuseulaweuet, insya Allah, Allah Taala neubantu karena kita telah dekat dengan Rasulillah. Watée até tanyoe dekat dengan Nabi, watée até tanyoe teuingat keu Allah, nyan mandum mudah. Lagée tanyoe seumayang, nah, beu teuh bak taseumayang, beu teuh bak tabeudôh. Pakon? Até geutanyoe hana meuikat dengan Allah. Até tanyoe hana teuingat keu Allah. Até tanyoe hana taingat keu peujuangan Rasulillah. Teutapi, meunyoe kalau seandainya até tanyoe ka lunak, até tanyoe ka mangat, até tanyoe ka fuet, dum buet ibadat teungku mangat tapeubuet. Yang membelenggu itu bukan kaki, yang terbelenggu itu bukan tangan, yang terbelenggu itu bukan anggota badan, anggota tubuh secara zahiriah, tapi yang terbelenggu dengan rantai setan, karena hatimu jauh daripada mengingat Tuhan. Beuseuring-seuring tanyoe tameuratéb. Beuseuring-seuring tanyoe tapeugah, "Ilahi anta maksudi." Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Tanyoe taudeb lam donya nyoe kon keu donya, beuh keu Allah. Kita diciptakan di dunia, dunia diberikan kepada kita, kita diciptakan untuk akhirat. Donya geupeugét keu geutanyoe. Tanyoe geupeugét lé Allah Taala keu uroe kiamat. Hana, tidak akan ada pernah, tidak akan pernah ada manusia yang tertinggal di dunia kalau sudah datangnya kiamat. Semuanya mesti hadir dalam mahkamah Allah. Semuanya mesti hadir untuk mempertanggungjawabkan persoalannya dengan Allah. Jangankan geutanyoe nyang manusia, iblis sendiri mesti hadir bak mahkamah Allah. Walaupun iblis hana geusidang, tapi ijih payah ijak deungon bak uroe kiamat. Tak ada satu makhluk pun yang tertinggal di dunia, kecuali setelah dunia ini terbalik, dunia menjadi kiamat, maka apa yang ada di dalam tanah akan terbalik kembali ke daratan. Phon ka meutanom, ka rhot lam tanoh, lagée ureuëng nyang ka meuninggai-meuninggai, geuéh dalam alam barzakh. Kapan mereka keluar? Di saat tiupan sangkakala yang kedua, maka semuanya akan nyata kembali ke permukaan dunia. Mandum teutiek-tiek teungku. Lagée geutanyoe tacok cangkôi, takueh uruek, nyan putra nyang na lam tanoh teusuet u luwa. Singoh uroe kiamat geupaksa lé Allah. "Summa ilaina turja'un." Tunggu saja, kata Allah, akan Aku kembalikan kamu secara paksa. Lari daripada kematian, itu bohong, tak mungkin. Na ureuëng kuyeue keu maté geupakée ubat kubai, tapi rumpok silap meuninggai cit. Na tadeungoe-deungoe ureuëng pakée ubat kubai? Na tadeungoe ureuëng pakée peungeulih? Ha, cerita ureuëng jameun. Geujak lam prang, na ubat, na amalan. Han keunong aneuk udé, han keunong parang, watée itak han jeuet, han jeuet ngon parang, iteugob lé rimueng. Nyang meuninggai teutap meuninggai, Teungku. Kubai ngon butho, ngon tarieng bui, gohlom na jaminan. Maka cukup kurang, itimak han jeuet, ipok lé bui ka meuninggai. Hina, tetap akan kembali. Bék tameurunéh. Allah Taala ka lheueh neupeugah, bak soe neupeugah? Bak Rasulullah. Muhammad. Nyan neupeutreun ayat nyan lé Allah Taala watée geungieng ureuëng ka menjadi pengecut. Di saat manusia sudah mencintai dunia, dia itu sangat tidak rela kalau seandainya mendapati kematian. Sayang keu harta lah, sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh. Sabab lewat that tari, le that jeulamé uroe nyan bak taba, le that rugoe. Keu leumbot meuyue teuteup bak tawoe. Bék le that donya nyoe. Meumaken le donya sajan teuh, maken sayang untuk dayah woe. Mani geutanyoe ureuëng gasien, sapeue tanah sajan teuh, nak meujeuet uroe nyoe jeuet meuninggai. Mah hana jeuet cit, poh na moe droe keudeh. Sabab droe keudeh engko kan yak begini. Hana khanuri mulod ideh. Nyan na khanuri mulod nyan hom. Hah? Treb-treb sigoe teuka dayah pajoh sisi manok. Hana meuho teubiet lé secara nyata, tapi bisa dengan bentuk doa, dengan hadiah pahala. Trok keudeh, meunyoe na takeubah ureuëng inoe donya, meunyoe hana beupanéng. Neupeugah lé Allah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Muhammad, katakan pada mereka, Tak perlulah mereka mencita-citakan untuk hidup lebih lama. Kenapa? Karena fa innahu mulaqikum, kematian itu akan mendapati mereka. Tajak beurangkaho teungku maté pasti trok. Dan geutanyoe pasti akan maté. Nyang tapeugah bunoe, udeb tanyoe, tanyoe nyang tentukan. Kita ingin hidup gaya siapa? Gaya soe tanyoe taneuk cok dalam udeb nyoe? Kitalah pemain hari ini. Kitalah sutradaranya. Kitalah aktor utamanya. Kamu ingin menjadikan hidupmu bagaimana? Wah, awak taneuk udeb lagèe nyoe, jak aju na. Rencana taneuk peugah droe Tuhan kan, kamu peugah di meudua uroe dan keu huköm. Hana peue-peue. Lam donya nyoe hak bicara, peue taneuk peugah droe teuh keu ureueng, taneuk peugah droe teuh keu leumo, taneuk peugah droe teuh keu kaméng, taneuk peugah droe teuh keu ureueng barah, taneuk peugah droe ureueng pungo, na hak. Hana geutham lé Allah. Geutanyoe keupeue taneuk peugah droe teuh? Taneuk cok gaya udeb soe? Gaya udeb Namrud, silahkan. Gaya udeb Karun, silahkan. Kiban gaya udeb Karun? Dia kikir, bakhil, sepenuh hati. Sehingga dia tidak pernah merasa kasihan. Hana trok dalam hati watèe ngieng ureueng gasien. Lagèe droe nyoe, sabai peugah harta nyan di jameun hék that mita. Hana bi, keu leubuet peue keujadian. Karun beserta hartanya ditenggelamkan di dalam tanah. Yakhsifuna fil ard, terbelahnya bumi. Karun beserta harta tenggelam di dalamnya. Sampai ngon uroe nyoe asai na ureueng reumpok méuh lam lampôh sok, teutap harta Karun. Padahai Karun ipak i Mesir, lheueh kiban cara trok keunoe Sungai Raya. Hana kutuho rot ijak méuh nyan sang na ureueng hua. Harta Karun geupeugah. Pane harta Karun ipak gampông jih. Tetapi nyang geupeugah lé ureueng harta Karun, harta Karun pakon? Itu gambaran sebegitu banyaknya harta dia. Sehingga pat-pat nyang meurumpok méuh teutap harta Karun. Di awak nyoe hai iku, ibuka toko gob, ikanyang toko ka jok, harta Karun. Lam toko ju ibuka peurangkah, ipublueng tong-tong, ju itanyong jai that méuh gob harta Karun. Mat na beurangkah gob harta Karun modern. Jameun milenial. Nyai peurampok-peurampok hai iku muku haji. Imita geugajoe ibuka keudè. Harta Karun lé peugah. Jadi tanya, jada rezeki, harta Karun bi. Nyan ban ijaweueb. Pajan, sigohlom ireumpok lé polisi. Inoe i donya nyoe teungku silahkan berlagak dengan gaya mana saja. Geutanyoe na teuladan droe teuh nyang kubé buet kita orang beriman. Kita akan diarahkan untuk mengikuti Rasulullah. Kiban cara taikot Nabi ngon ék taikot. Liman kana yarjullah, yakinilah kita akan bertemu dengan Allah. Meunyoe tayakin meureumpok dengan Allah, berarti tanyoe akan meureumpok dengan persidangan Allah. Pikir-pikir dahulu sebelum kita mengerjakan sesuatu. Karena if'al ma syi'ta fa innaka mujzi'u. Kerjakan semaumu, tetapi ingat, pekerjaanmu ada yang mencatat. Na Raqib Atid, na Mungkar Nangkir, ada Zabaniyah, ada Ridwan, ada ketentuan Allah yang akan memutuskan kamu itu berada pada pihak yang mana. Nyoe uroe nyoe teungku tentukan sikap. Ha? Na teuingat sejarah lé boro jih, watèe Nabi Ibrahim icok lé Namrud itiek lam apui, nan teupeue keujadian? Watèe keujadian Nabi Ibrahim ka dalam apui, raya apui di teungoh langèt, karena 40 uroe, 40 malam, Namrud diperintahkan rakyat dan bala tentara untuk mengumpulkan kayu sebanyak-banyaknya. Neuci bayang, 40 uroe, 40 malam, ureueng geuék u glé, geuwét-wét rata sagoe, geujak peusapat kayèe untuk geutamon, karena uroe keu-40 akan tanyoe teuk kayèe nyan. Ibrahim akan kita bakar hidup-hidup, kata Namrud. Nyan étna manyang kayèe, 40 uroe geutamon lé ureueng. Dub na ramé ureueng bak watèe nyan. Nyan bri raya apui. Ubena raya apui, hanya Allah nyang leubeh teupeue, geutanyoe pih hana taeu. Lheueh hu apui, hana soe beuhe jak tiek Nabi Ibrahim lam apui. Pakon? Kon thot lam apui, toe ngon apui sang-sang masak teuh. Na cit tanyong bak ureueng magun bak dapu bunoe, na bri gen keu ureueng? Ngon peurumoh ka hana mangat geupeugah haba, nyoe inoe hat uroe kah. Lé-lé that peue kapeugah bang beuteubiet bak binéh apui. Nyan apui magun gu. Ubena raya, nyan keuh ubena raya, ukuran masak pih. Watée Nabi Ibrahim kana dalam apui nyang taneuk peugah, ada kejadian di luar logika, tetapi itu sudah dalam keputusan Allah. Singkat cerita, tapeugah, ibeudôh tulo saboh rombongan. Ha? Ibeudôh ticém, ticém tulo, ubena tulo, ubé tulo inoe gampông tanyoe teuh. Até tulo, até geukheun tulo, ubé-bé thon gu. Tulo singoh raya ngon tulo masa Nabi Ibrahim, saban. Bék neupiké droeneuh tulo masa Ibrahim ubé-bé gajah, kon. Tulo, ubé tulo. Ibeudôh tulo, nyan binatang-binatang kecil, miriek masa bahasa tanyoe. Iteubiet berkelompok. Itreun dalam rawa. Icok ié deungon babah. Itreun dalam krueng, pat nyang na ié. Icok ié ngon babah, ikabom lam babah, ipupa watée timang ngon apui, idang hana toe ngon apui, éh pat i langét idang. Icok ié nyan diludah, ngat rhot di ateueh apui. Mereka bergotong royong, jutaan guru mengambil air untuk memadamkan api. Idéh di ateueh tulo, imiyueb tho cangguek. Kon cangguek ata lam game chip. Nyai peugah uduek ateueh-ateueh. Kon cangguek nyan. Cangguek bak masa Nabi Ibrahim. Ibeudôh cangguek, ubena cangguek, nyang keu ubé-bé cangguek nyan. Pane na mungken cangguek ubé-bé boh. Hana lom cangguek raksasa. Ibeudôh cangguek, ubena cangguek, nyang keu ubé-bé na. Itreun dalam paya, icok ié ngon babah, ikabom. Hôi mé ié nyan. Ratusan ribu, bahkan jutaan kodok, dia bekerja sekuat tenaga, imum karat-karat, ijak cok ié, watée toe ngon apui. Meunyoe ijak toe that ngon apui, masak jih jih. Éh pat bak ureuëng jéh duek apui, inyoe idang cangguek, iruda. Éh na rhot, nang keunan. Nyang gura nan teupeue, na makhluk laén. Dia itu pengkhianat. Cicak. Ha, cicak, cicak nyang jak-jak bak bintéh. Ibeudôh cicak, imé aneuk-aneuk ipakat meumeulintée, imé tuco-tuco. Hôi jak, ijak surat awak gotong royong peulon apui. Nyoe nyang cukup meutangon. Ijak surat keu tulo, hai tulo, ka jeuet ka piôh, nyan buet bangai ya. Ka ci ngieng apui ubena, ka ngieng kah ubena, udub na ék ka angkot ié, hai. Kon ié lam babah kah lôn apui. Laôt-laôt kamé kajak padam apui uroe nyoe han lôn. Ka piôh keudeh, konyol nyan, han ék ka lawan. Kheun cicak. Itulo buet droe. Nyan aneuk-aneuk itulo rhot lam apui ladôm bak salah peumupok sabe keudroe-droe rhot u yup masak. Icangguek, ibeudôh cicak karena hana ipeureumeun lé, hana ipeureumeun lé tulo, beudôh cicak jak peugét jak kheun keu cangguek. Ai cangguek, meunyoe modern tajam kah jak, han lôn apui. Nyan droe-droe keu ka grob u dalam ramé-ramé, han lôn apui nyan. Kiban cara kah taneuk jak padamkan api? Nyan bé raya apui, ka gotong royong ramé-ramé, ngon-ngon kah nyang ka maté meuseu udeb lom, ka pakat untuk jak padamkan api uroe nyoe? Hana mungken. Ka patéh lom ka piôh keudeh. Hana arti nyan buet kah. Han lôn apui, rugoe hék, kon kajak ho laén keudeh. Kajak piléh boh-boh sidom keudeh. Nyan kheun cicak. Han ék ideungoe lé cangguek, han ék ideungoe lé tulo, dudoe iseuôt lé awaknyan. Hai cicak. Uroe nyoe nyang rhot lam apui soe nyan? Nyoe Ibrahim. Nyoe. Ibrahim nyoe Nabi Allah. Nyoe. Nyoe ureuëng nyang geusayang lé Allah. Nyoe. Nyoe ureuëng nyang paleng neupeucaya lé Allah bak saát nyoe. Nyoe. Meunyoe teukeudi nyoe, hai cicak, kupeugah bak kah. Lôn kuyakin, apui nyoe han leuen deungon keukuatan lôn. Iseuôt lé cangguek. Dan ilôn juga kuyakin, kamoe yakin, api ini tidak akan pernah bisa kami padamkan karena seberat mana kekuatan kami. Hana mungken kamoe jak lawan Namrud. Ikheun lé ticah, nyan carông ka goe pakon sibangai. Ipike lé ticah ka idong rot jih. Tapi ka ingat beuh, hidup bukan sekedar di dunia. Ka ipidato lé Miriam. Setelahnya kita akan mendapati kematian, dinasehati lé cangguek. Dan nanti akan ada hari kiamat. Semua makhluk akan dihadirkan dalam mahkamah Tuhan. Hai ticah, kupeugah bak kah, lôn beumaté uroe nyoe rhot lam apui, nyang buet nyoe teutap hana kupiôh. Beurangkaban kapeugah lôn teutap ilôn buet droe. Pakon? Singoh uroe kiamat, lôn akan geuhadirkan lé Allah dalam mahkamah. Allah akan mempertanyakan karena kejadian di mata lôn. Wahai burung pipit, nanti Allah bertanya, "Apa yang engkau kerjakan? Apa yang engkau belakan? Engkau berada dalam pihak yang mana?" Di saat Nabi lôn, Nabi Ibrahim, itiek lé musoh lôn di dalam apui, peue kapeugah ticah? Hai ticah, lôn na peue kujaweueb, "Ya Allah, cicak sebagai saksi." Ikheun ticah, ka pura-pura kée nyang buet nyoe. Hana kuadong saksi lôn. Kiban hana kadang saksi? Ikah kana ka kajak tham lôn. Ya Allah, malaikat droen sebagai saksi. Lôn ka lheueh bekerja sekuat tenaga. Kamoe angkot ie, ya Allah, dengan babah kamoe. Tapi apa hendak dikata, ya Allah, kami terlalu kecil, paruh kami terlalu kecil, apinya terlalu besar. Ya Allah, ramé keluarga kamoe nyang rhot dalam apui óh watée kamoe bantu Nabi Allah Ibrahim. Tetapi apa hendak dikata, ya Allah, Namrud lebih berkuasa. Namrud, kekuatan Namrud ipeuhu apui ubé raya. Tapi, ya Allah, kamoe ka lheueh meubela Nabi droeneuh. Iseuôt lé cangguek, ilôn tulông lagée kah pih. Bék tapeureumeun ticah, jak taangkot lom. Na leuen apui, kon ngon buet ticah leuen apui. Kon ngon buet cangguek, kon ngon buet tulo leuen apui. Óh watée awaknyoe dibeudôh ie angkot ie, ticah ijak peukheun, ticah ijak buet droe, lé cangguek ngon tulo ijak cok ie diangkot lom, peue ibuet lé ticah? Ibeudôh ticah, ipeusak ho. Ihuwa nyan idong jiôh ngon ipruh. Nyang lheueh kupeugah, kupruh. Kupruh ngon raya hu apui. Mana meutamah raya? Hai hana. Sama singoh lom. Kan leubeh göt takeurija hana hasil daripada geutanyoe hana tanonton ataupun lé geutanyoe tapeusalah buet gob. Maka yang perlu diambil hikmah bahwa tianya, kamu berada di pihak mana? Nyoe sagai. Kamu berada di pihak mana? Yang kamu dukung itu yang mana? Nyan dari hikmah cerita Nabi Allah Ibrahim. Tulo ngon cangguek ka lheueh dikeurija dipadam apui, tapi hana mampu karena apui terlalu rayeuk. Lé ticah didong rot Namrud. Singoh bak uroe kiamat, semuanya ada catatan di mahkamah Allah. Kamu berada di pihak yang mana? Ék talawan geutanyoe kafé nyang na blah deh laôt. Padum droe geutanyoe nyang na inoe dalam nanggroe? Adakah kita mampu melawan para kufar? Seperti kafirun-kafirun nyang uroe nyoe teungoh diilanya Islam? Jawabannya tidak. Tetapi kita terus berjuang. Putra perjuangan nyang ka taék buet bacut-bacut. Nyang lagée nyoe taék ju kong keurôi, payang kong kong. Nyang ka nyang lé kafé, hai. Nyang ka kaya ék beuet, ka neuk peugah Islam, kubom keuh. Ka keuh. Berarti kita ka selesai, misi selesai. Nyang bék teungoh udeb geutanyoe wét-wét hana tapeubuet sapeue, syedara meutuwah. Lôn uroe nyoe seuréng lôn peugah-peugah bak ngon-ngon. Deungon peurgeurakan BMU, nyoe uroe nyoe lôn hue céléng na watée 5 minét treuk. Keupada gurée panitia, neutulông hue céléng dah. Nyoe na rumoh BMU nyang teungoh tagrak péng gohlom sép. Nyang uroe nyoe raya-raya sang péng teungku nyan. Sabab uroe deuh, bèk nak tiep ureueng deuh. Nyoe uroe nyoe berada di pihak yang mana? Adakah kita berpihak kepada kebaikan ataupun tidak? Nyan pulang bak geutanyoe. Kepada kaum mak, kakak-kakak, abang-abang mandum, nyoe lawét nyoe tanyoe ureueng droe hana meujamé-jamé that. Ngon pergerakan bambu aléh pih ka na teupeue, maka nyoe uroe nyoe geutanyoe tacoba berbagi dengan sesama umat Nabi Muhammad. Kita percaya akan bertemu dengan Allah. Wa ridhaka matlubi, aku tinggal di sini, ya Allah, aku menunggu ridha-Mu. Udép phét sakét lagèe uroe nyoe dalam dunia nyoe. Bermacam-macam cobaan geujok lé Allah kepada geutanyoe. Tetap kita bersabar. Kenapa? Karena kita mengharapkan ridha Allah. Leubeh brat bak nyoe geujok cobaan hana masalah, meunyoe memang na ridha Allah. A'tini mahabbataka. Ya Allah, berikan kepada kami yang Engkau ridhai. Dan dengan pemberian itu, supaya kami lebih tahu siapa dirimu sebenarnya. Nyoe keuh nyoe teungku tujuan taudép. Tanyoe nyang geubri pangkat, semoga dengan pangkat nyoe geutanyoe leubeh tamakrifat Allah. Geutanyoe geubri kaya, dengan kekayaan nyan leubeh taturi Allah, artinya leubeh berguna harta tanyoe keu agama Allah. Geutanyoe nyang gasien, tateurimong cit karena nyoe pemberian Allah. A'tini mahabbataka. Ya Allah, adak gasien lôn, lôn tueng. Nyang penting droeneuh neugalak neubri ata nyan keu lôn. Tapi syarat, ya Allah, ngon ata nyang neujok nyan, bèk neubri keu lôn, meunyoe lheueh na ata nyan, lôn hana kuturi droeneuh. Nyan meunyoe tapeugah teungku le that bandengan-bandengan. Tanyoe sidroe ureueng agam, sigohlom tameukawen jeumot taseumayang, lheueh na peurumoh ka beu-o seumayang, nyan peurumoh nyan masalah. Berarti lheueh na peurumoh geujok ureueng inong keu geutanyoe lé Allah, jiôh deungon Allah. Göt bèk na, sidroeneuh mak, sigohlom na lakoe, jeumot nibak jak beuet, jeumot bak ibadat, lheueh na lakoe, ka jeuet keu ureueng nyang beu-o ibadat. Nyan lakoe nyan masalah, lapor keulayi bak Allah. "Ya Allah, nyoe salah koe, ka jeuet neugantoe." Hai seumayang tan keu geutanyoe tham. Nyan lheueh geubri, beutanyoe ibadat. Oh, tanyoe lakoe, tanyoe ma, tanyoe yah, aman. Meunyoe dua, aman. Lheueh na aneuk tanyoe ka beu-o taibadat. Ka han sép lé untuk taibadat, hana watèe lé taibadat. Nyan aneuk nyan adalah cobaan nyang peureulèe geutanyoe peuseulamat. Meunan-meunan keu teungku, hana mungkin tarincikan serinci-rincinya nibak uroe nyoe. Syedara-syedara mandum, kaum muslimin, hamba Allah nyang neucintai lé Allah dan nyang neugaséh lé Rasulullah, geutanyoe hadir pada hari ini untuk memuliakan, mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Dalam udép tanyoe na aneuk yatim nyang pat geutitip lé Allah na padum-padum droe. Na piatu, maka berbagilah, mak, lôn peurunoe acara keu droeneuh. Ilôn lôn peugah bak ngon-ngon lôn dan bak rekan-rekan sahabat nyang uroe nyoe ka tameuduek-duek dari semua kalangan. Lôn deungon siapa pun lôn tem meungon. Seulama ureueng nyan geutem meungon lôn, lôn meungon. Pakon? Karena Islam ini kuat di saat kita sepakat untuk menggabungkan kekuatan. Meunyo meukleh-meukleh, han jalan. Meunyo tameungon sabe keudroe-droe, han jalan. Ilôn lôn peugah, perjuangan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe, ék abéh tasanton aneuk yatim deungon péng geutanyoe nyang bacut? Adakah kita mampu membela fakir miskin dengan kekuatan geutanyoe nyang juga miskin? Lôn jaweueb, lagèe ata lôn peugah bunoe, hari ini lebih baik menjadi burung pipit bak masa Nabi Allah Ibrahim daripada kita menganggap diri orang hebat. Nanti pada hari kiamat, dibagikan oleh Allah, geutanyoe cicak nyang dong sapat deungon Namrud. Nyan nan. Uroe nyoe leubeh göt jeuet keu tulông nyang bantu Nabi Allah Ibrahim daripada tapeugah droe teuh ureueng hebat, tapi pangkat geutanyoe uroe kiamat saban ngon cicak nyang tukang ilanya Nabi Ibrahim. Uroe nyoe péng geutanyoe bacut. 10 ribèe tajok. Adakah dengan 10 ribèe nyan akan bisa kita ubah masalah? Tidak. Dengan kita membela fakir miskin, adakah dunia ini akan selamat? Dengan kita menyantun yatim piatu, adakah selamat? Tidak. Tapi ingat, ngon tabantu han selesai. Yang menyelesaikan bukan bantuan geutanyoe. Doa fakir miskin, doa aneuk yatim, Senyuman mereka mengundang rahmat Allah. Senyuman mereka karena bantuan nyang na bak geutanyoe, karena peduli geutanyoe, akan datang ridha Allah. Ngon tasanton teungku han mubah, percuma lah. Hai uroe nyoe tasanton, singoh rayeuk jih ka na aneuk yatim laén lom. Tetapi dunia ini akan berubah. Kheun Erdogan, dengan kita membela yatim piatu, Turki tetap seperti biasa. Tetapi Turki akan menjadi luar biasa di saat kita bisa memberi senyuman bagi mereka. Karena yang dapat mengubah keadaan adalah doa. Jangan berhenti doa. Ketika nyoe, doa, la taqnutu an rahmatillah. Hari ini serangan corona luar biasa. Corona itu ciptaan Allah. Kon ata jeuet keu droe, mandum makhluk Allah Taala nyang ciptakan. Maka mohon bak Allah dengan berkat tapeumulia uroe lahé Rasulullah, tapeumulia para yatim piatu, kita berbagi makanan pada hari ini, bersedekah, tadawi bisadaqah, as-sadaqatu tudfa'ul bala, dan dengan santun yatim, semoga kita tidak lagi menjadi pengkhianat. Semua itu dosa. Kalau seandainya takhianati, takhianati dosa, dosalah yang membawa kepada malapetaka. Kata Sayyidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bizambin." Dunia ini penuh dengan cobaan kalau dosa itu sudah terlalu banyak. Maka cara kita menghapusnya bagaimana? Cara mengobatinya bagaimana? "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Ini perkara, ini cobaan tidak akan pernah hilang kecuali geutanyoe sepakat untuk bertobat. Kiban taubat, taubat beutôi. Nyoe lagèe nyoe, nyoe ka beutôi. Ngon daya ék-ék beuet. Uroe nyoe na meutuléh nyang pat dengan momen taperingati Maulid Nabi. Semoga kita mampu menteladani jejak Rasulillah. Na neutu'oh jejak Nabi ngon tatu'oh ikot. Kiban cara tamulai untuk taikot jejak Rasulullah? Beuet seumeubeuet. Beurajin jak beuet, udeb majlis taklim, peujai seulaweuet, itulah cara untuk mengikuti jejak Rasulullah. Karena melalui dengan tabeuet, geutanyoe tatu'oh lagèe neupeugah lé Nabi nyang ka lheueh geupeugah lé ulama, dan dengan tajak beuet, geutanyoe akan muphom nyang gohlom jeuet. Artinya, kaedah-kaedah nyang geumé lé Rasulullah, tanyoe akan tameungerti bacut-bacut. Peduli fakir miskin, peduli aneuk yatim, dan itu akan membawai kepada sebahagian dosa-dosa geutanyoe akan terkafaratkan. Maka nibak uroe nyoe, terima kasih untuk segenap para muspika, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan segenap jajaran pemerintah yang na di Sungai Raya yang telah mendukung acara nyoe. Terima kasih kepada mandum para imum syik gampông, para imum syik masjid, para teungku imum gampông, para teungku keuchik, para ketua pemuda, para masyarakat, mi dan ayah semuanya yang telah ridha hatinya berbagi harta, walaupun sedikit. Teurimong geunaséh nyang ka neujok breueh, teurimong geunaséh nyang ka neujok putra nan nyoe, seudeukah untuk acara nibak uroe nyoe, dari beuklam hingga dengan malam nyoe, dari beuklam acara seulaweuet, geutanyoe ka lheueh tapeugét khanduri bersama. Terima kasih kamoe atas nama panitia. Dan hari ini kami juga berterima kasih kepada segenap para donatur yang telah memberikan kepercayaan kepada kami, berbagi harta, berbagi kasih sayang dengan para yatim piatu yang na di kalangan geutanyoe lawét nyoe. Terima kasih yang tak terhingga, Yang Mulia Abi Muhammad Isa, nyang ka neupeugét perjuangan, pengorbanan droen luar biasa. Inoe jameun watée lôn lewat-lewat, paya, rawa, hana jak-jak. Iban hi rawa nyoe beureugon, ipat umon ni galak abéh. Ipat ngon ni. Ikeu di neueu. Ha, meuruwa inoe sagoe nyoe kaya ih keunan sagoe nyan. Teuma lheueh pajan tareumpok cah keunan, wallahu alam. Teupeue tanoh lé reunan, keuneuk bloe meuteumurée. Oh, ka ada ni, na pihak doli. Ah, kupikir keuneuk bloe ureueng nyang icah. Ah, dah uteuen nang bapak. Nyoe kujak ukeue beukaleuh meucah. Oh, tak kubah-kubah uteuen ni, bloe itu, biar bui, bloe na neugom tu. Hanya ureueng nyoe ka tabeuet-beuet naleueng nyan gadôh. Beugleh, beulagak. Jadi kan nyan terima kasih. Kalian peugah perjuangan. Lôn nyang lôn teupeue droeneuh ureueng Pidie ya baru jih hati mudi. Beliau adalah gurée lôn. Bèk neupike ban lôn duek inoe. Trép lôn peugah haba, nyan sang gurée Abia, sabe-sabe ikot. Beliau gurée lôn. Abang leting lôn watée di Mudi. Teumasok gobnyan na geutegur-tegur lôn. Gobnyan na geudot-dot lôn sabab lôn leubeh manyak watée trok Mudi. Hana lôn muang geuh. Karena lôn nunggu banyak hal. Ka yakin bèk lôn. Ureueng jak beuet. Ureueng jak beuet. Beuna yakin beuh, ureueng jak beuet. La li sahibil ilmi mafqudun. Tidak ada cerita bagi para penuntut ilmu menjadi pengemis dalam dunia. Ureueng jak beuet, la li sahibil ilmi mafqud. Tidak akan pernah ada kejadian dalam dunia ini, para penuntut ilmu, kamu akan hidup di bawah kolong jembatan. Jaminan Allah, yaj'al lahu makhraja, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Hana yakin, peuyakin droe keu Allah, dan trok yakin. Peuyakin, peuyakin. Adoe adék lôn, rajin-rajin adoe meutuah jak beuet, bèk mita-mita alasan. Oh ngon gasien, mandum gasien, hana nyang kaya dalam dunia nyoe. Oh lôn ka yatim lôn, leubeh awai yatim lôn nyan ngon awak droe keuh. Artinya, yatim bukan penghalang untuk kita belajar. Maka jih, lôn berpesan, nyoe aneuk-aneuk, nyoe neudidik, nyoe aneuk yatim, nyoe neujaga dia. Nyoe meunyo awak nyoe rayeuk iteungoh, nyang agam-agam meunyo hana soe peubeuet, hana soe jaga. Imeukat sabe bagi nyoe. Nyang ka keujadian lagèe nyoe. Angka narkoba uroe nyoe, angka kejahatan. Banyak pemainnya kalangan fakir miskin dan para yatim yang tak tersentuh ilmu pendidikan. Berbahaya. Pengkhianat, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah khianat dalam Al-Quran. Watèe awak nyoe rayeuk, awak nyoe ka dewasa berbahaya. Dan berbahaya tanyoe nyang mantong ma, mantong yah, han teutem jak beuet. Nyan bahaya keudroe, bahaya keu ma. Juga na peringatan dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Meunan tapeugah panyang laju-laju. Dan lôn berterima kasih yang tak terhingga kepada kaum muslimin dan muslimat yang telah ridha hatinya untuk mengikuti acara nibak malam nyoe. Dan dalam saat nyoe, lôn atas nama pribadi mengucap banyak-banyak kemaafan di mana ada kekurangan, kesalahan, bak lôn peugah haba, kadang-kadang na silap tutur bahasa, hana saban bahasa awak Sungai Raya ngon awak Jeunieb. Nyoe meu'ah beurayeuk. Kadang-kadang bak lôn hana gata, bak droeneuh ka gata, tapi yakin lôn gata ureueng droe ngon lôn. Yakin ku. Ku peugah teuma meunoe, ku deungoe awak Sungai peugah, awak Sungai Raya peugah haba pih kusai laén. Ladum meu'er hana geuarôh. Ya meu'ah. Jadi nyoe uroe nyoe, nyoe lôn ka lheueh lôn jak siat, bak watèe-watèe laén, insya Allah Taala tapiôh lom. Idin beurayeuk ma, umi, teungku-teungku bandum, andai kata geutanyoe hana sempat bersalaman, maka nyoe ka tapadai, neupeuizin keu kamoe untuk kamoe balek keu Dayeuh Bireuen. Karena rencana balek tika beuklam, tetapi karena permintaan gurèe, karena permintaan mandum para masyayikh inoe i dayah, Abiya neupiôh siat, ka tapiôh. Dan sekali lagi, terima kasih kepada mandum maha-maha guru, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang ka ikut setia mendampingi acara nyoe nibak malam nyoe. Di mana ada kekurangan gurèe, bak haba lôn kadang na salah bak lôn sampaikan, neutulông perbaiki supaya tidak salah dalam amalan bagi masyarakat. Dan sekali lagi, untuk Muspika, Engku Abang dari Danramil, dan daripada Polsek dan Kecamatan yang ka neupeuaman acara nyoe nibak uroe nyoe. Semoga Allah memberikan balasan yang sangat-sangat baik kepada geutanyoe bandum dan kepada ureuëng droeneuh. Semoga malaikat akan geujeuet saksi kita pada hari ini telah mendukung wasiat Rasulillah. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para hamba Allah. Kita datang ke sini hanya semata-mata ingin mengikuti wasiatnya Nabi Muhammad. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih sihat. Ngon soe meurumpok? Ngon tim Abiah.